Dunia, perasaan indah bener ya kalau udah ngopi. Baru aja gua ngerasain dunia, udah bakal surem lagi nih urusannya nih. Met, main yuk. Hah? Main? Ih, enggak ah. Ntar kenapa-napa gue yang repot kayak kemarin. Kagak kayak kemarin gue mah. Ah, kagak ah. Lagi tanggung kopi lagi enak-enaknya ini tinggal segini. Emang lo mau main apaan sih? Ribet banget. Nah ini kita main bola ini. Ah, kagak ah. Males banget bola satu direbut-rebutin orang dua. Bola plastik begitu lagi. Udah lu main aja sendiri. Ah, belagu lo ah. Sehat itu mahal. Bodoh amat. Udah habis. Bete juga ya kalau kopi udah habis di sini mah. Apa gue nyusulin Bang Ridwan aja ya? Paling kan belum nyampe dia, orang jalannya kayak kiong. Nah, daripada bete, susulin aja dah. Set deh, gimana urusannya ini? Ada bola kagak ada orangnya. Sebel banget dah gue. Tuh kan, gue bilang juga apa belum nyampe kan? Bang. Bang. Ngapain lu? Ikut bang. Katanya kagak mau ikut lu. Bosan banget gua. Ya udah ya. Udah yuk. Ih, apaan itu, Met? Apaan itu, Met? Tahu nih, Bang. Coba sini gue lihat. Nih. Ini mah teh kebo, Met. Ih. Jangan deket-deket bau, Met. Lu kagak lihat-lihat. Lagian kebo siapa sih main gak dipakein celana? Aduh. Lu jangan deket-deket gua, lu bau. Iya. Ngaso dulu ah. Sepi amat ya. Bosen banget dah gue ini. Main bola sendirian mulu. Bang, gue balik dulu ya. Ya, lu mah belum sampai lapangan, udah mau balik aja. Licin banget kaki gue, Bang. Nggak enak. Gue balik dulu dah nih. Ya udah deh, sana dah. Biasan amat jadi orang. Ya, dia lagi. Plaza nih kampung sempit amat ya. Kalau nggak dia, ya Bang Memet. Aduh. Im, mau ngapain lu? Main bola yuk. Males banget gua main sama lu. Lu kalau main sebelah sana no. Sebelah sini tempat gua nih. Bujuk dah, galak amat lo, Im. Ya udah deh. Duh, gimana urusannya nih, kagak ada sendal di rumah. Mana bawa teh kebo lagi nih ah. Ada-ada aja. Gua main bola lagi aja dah. Lah itu main pada mencar-mencar gitu. Jangan-jangan habis berantem lagi. Waduh. Lalu main sendiri-sendiri begitu? Gak tahu tuh. Gak boleh main di situ sama Boyang. Waduh. Kagak seru atuh. Im. Hah? Main bareng aja deh sini yuk. Ya udah dah, ayo dah. Ya udah ya main. Ayo, tapi gawangnya mana? Ya udah dah, gue bikin dulu dah gawangnya. Yaudah yuk, pemanasan dulu yuk. Yaudah yuk. Si Boim lama amat bikin gawangnya ya. Mana panas banget lagi. Ya iya, panas banget ini. Siap dah. Ayo bang. Yuk. Bujuk, itu bocah gede-gede, bikin gawang segitu bang. Lah iya itu, Met. Badan doang gede kayak King Kong, otaknya kagak ada. Lu yang bener aja lah, Im. Masa badan gede kayak gitu bikin gawang kecil banget? Lah terus gimana? Bambunya cuma ada segini doang. Wah, bocah mah bener-bener dah. Udah pakai spatula aja dah bang tuh buat garis gawangnya. Ah, udah dah. Tuh, sepatu gua. Cepetan bikin. Udah yuk. Lu aja deh, Met, yang nendang ya. Lah, giliran begini urusannya gua yang suruh nendang. Jadi main gak sih ngomong mulu lu? Hah? Iya, jadi. Iya. Waduh. Wah, lu cari penyakit aja, Met. Gak sengaja gua, Bang. Lu gimana sih? Mana sendal botai kebo lagi? Sini biar gua aja yang nendang. Ya udah dah, gua aja deh yang nendang. Lu jaga gawang, Bang. Lu aja deh, Met, yang nendang. Lah, kok gua? Badan kecil begini, yang nendang segede King Kong begini, mental gua. Udah lu aja dah. Ya udah deh. Ya udah Bang, minggir Bang, biar gua yang nendang. Siap lu ya. Waduh. Berapa deh ini mau urusannya nih? Iya, mana bocahnya ngambekan lagi tuh. Lu Sim. Lu mah main pada kagak bisa. Sini dah bola gua. Gak jelas amat lu. Oh, ngambekan, Im. Biarin dah, dia emang ngambekan. Yaudah, kita main bola aja dah. Yuk. Gua pakai sepatu dulu dah. Udah pakai. Oper bang, oper bang. Bocah kagak bisa main bola, pakai main bola. Bonyok kepala gua ini. Mana bola gua sampai bolong gini lagi. Ayo tuh King Kong ya. Gua kerjain aja tuh bocah ya. Makan tuh air kencing gua. Bete juga main berdua-dua ya? Nah, iya ini. Udah sore juga nih. Balik aja yuk. Ayo dah. Yuk. Ih, bola Im. Iya. Pegang bang. Tenang, tenang, biar gua yang jadi kiper. Lu yang nendang. Oke. Udah belum, Im? Udah. Oke. Waduh. Air apaan ini? Apaan itu, Im? Bau jengkol. Rasain lo air kencing gua itu. Coba lu, Bang.